Si, awe ta un dia hopi special. Nos a uni nos forsanan, locual cu ta e fondonan di TPF, locual cu ta ATA, Aruba Tourism Authority, hunto cu Fundacion Stimami Sterilisami, tambe hunto cu Bucuti Tara Beach Resort, a uni tras di un causa hopi bunita. Nos tur por percibi den nos comunidad e preocupacion cu ta reina tocante e presencia y concentracion di locual cu ta animalnan ariba caya, cachonan, pushinan neglisha, bandona, y esaki ta un fenomeno social cu ta rekeri tambe intervencion. Y awe nos a uni forsa, locual cu ta cu un fundacion, Stimami Sterilisami, a ricibi un inyeccion financiero, y locual cu nos tin cu remarca ta cu e fondonan cu a wordo aloca for di e fondonan di TPEF. TPEF ta fondonan cu ta wordo haci disponibel na Ministerio di Turismo pa por inverti den eleva e calidad di producto Aruba. Y den nos discusionnan, locual cu nos kier a subraya ta cu nos mester hiba e discusion den ki tipo di comunidad nos kier ta y den ki tipo di comunidad nos kier biba. Nos ta sumamente agradecido na Su Excelencia Wendrick Cicilia, na TPF y na ata pa nan aportacion na Fundacion Stimami Sterilisami. Danki na nan contribucion cual nan a dobbel e aña aki y Bucuti en Tara Beach Resort tambe ta bay match pa asina nos por nan por cada un contribui 200,000 florin y Bucuti en Tara Beach Resort 400,000 florin. Nos ta bay tin un suma di 800,000 florin cual ta bay laga nos haci e subsidionan di Stimami Sterilisami completamente gratis pa henter pueblo. Esey ke men cu cualkier doño di mascota of fundacion ta bay por sterilisa nan mascotanan completamente gratis. Di parti di ATA ta un honor pa un biaha mas, pa di ocho biaha, nos duna nos contribucion na Stimami Sterilisami. Si bay bek den tempo, for di aña 2016, ATA a bin ta brinda su sosten na e causa aki y hunto cu locual nos ta duna e aña aki cu nos a redobla di 100,000 pa 200,000 florin, por bisa cu durante tur e añanan ATA a contribui un total di 850,000 florin na e causa aki pa medio di fondonan di turismo.